W Rzecu wszystko się kończy, nawet te najfajniejsze dzieła. Ja. A dzisiaj to takie było dla mnie wielkie wyapартnienie, że sejmik, marszałek i przednik sejmiku Jan Kleinschmidt mnie tutaj obdarowali taką medalą. Ja, to była dla mnie bardzo ważna chwila. To czas na emeryturę czy iść? No i jeszcze należnikom ogółowy Radezmy, także coś tam jeszcze będę jechał. Będzie taką Hans, banda też starą są, no, bo dla mnie Kaszebsko Humoryści Zrzeszenie to jest, jak on dzisiaj rzekł, najważniejsza stawora, który Jan był, i mam nadzieję, da jeszcze długie lata. Tak jak już wstępno rzekła, ja widzę ta moja robota w Zrzeszeniu jak no taka utwórcza kontynuacja. Wszystkie dokazy, ja ci zapoczątkował was Jan, albo ja ci też przejął od swoich posobników. My jak no Zrzeszeni łaklaskiwele i przez relesę ima z wielką yrą, ja też miała leźność kunsk przenichydzejać jak no wiceprzednik w tych dwóch kadencjach poprzednich. To myślę, że do takiej organizacji wstąpiła, taci wskazy idea niego je przejęła i za z nim utożsamiwą. I w taki sposób też chciałabym, żeby nasze Zrzeszeni w posępnych latach cygnało swoja robota, dziejało i ten sam brzeg, albo jeszcze większy, jak Bóg da, przenosiło.